Сааска кытыл сылдьар. Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, дорообо YouTube. Мин атым Вася Лукачевский диэн. Онно мин туох оҥордум. Видеоблог оҥордум. YouTube канал. Каналым ата Вася Лукас диэн буолар. Ол ата мин никнеймин Инстаграмҥа осен интернетка барытыгар никнеймым булана Вася Лукас диэн. Ну, Лукачевский диэнтэн сокращенно Лукас диэн бата өйдөнөр индия кудук. Сахалан диэн тугу идея кыла? Сахалан диэн тон сахайра, сахайрыгар ыннырык элбэх кыраһыбай дойдуа бар, сир бар, хайа бар, өрүс бар, айылҕа осен айылҕа жабын деген жестко өбүлүн, ону Саха сиригэр туох баар инник кыраһыабай сирдэринэн барытынан сылдьыахпын баҕарабын. Уонна видео уста влог формакка GoPro-нан, уонна тугунан квадрокоптерынан рисункалаах, кадр движения игин диэби курдук шүббайник влог оҥорохпун оҥордум диэххэ уонна билигин монтажтыы сылдьабын. Мин туохха муус хайаҕа тахсыахпын баҕарабын. Дьарыктана, оборудование ылаан игин баран, онно велигинэн туохха Ленский столбы бараары, аҥардас велигинэн эрэ. Онно Нам территорияттан, Намтан Тааттаҕа, Чөркөөххө быһалыы тугунан тиийээри трассаны булбакка эрэ, короче, айылханан толоон хуолудан индия курдук шүбба интэриэһин баай буолата эмиһана бар палаткалаах индия курдук халхыыны идея баҕа бар. Онно мин саамай баҕарарым диэн Кытайга туох бар. Парк Чанзанцзе, Чжанцзанцзе диэн парк бар. Үчүгэй дойду бар эбит. Ити аватарскай хайалар курдук унуруу улахан хайалар бааллар. Ленский столбы курдук гынан баран маннык хубуруччу буолбакка эрэ маннык долина устун маннык тархаммыт. Астыкка үчүгэй бар, мен онно барыахпын баҕарабын именно мин сыалым-соругум ол бар. Онно туохха канал хайыннаҕына индия курдук да хаччы мунньаммын индия курдук Эльбрус идиота хахым барам. Дьэ эмиэ биир мүчү мечта. А так здоровьем көнөрөхпүн наада, дьарыктаныахпын наада индия курдук. Табах барыахха наада, мээнэ киһин да тахыбат точно. Точно тахыбат. Олох план элбэх, ону ким билэр тугум ханнык план туоларын, а так пока что саха сириттэн саҕалыыбын. Онно саҕалыыбын диэбиккэ дылы бастакы видео Тэйэр хайа туһунан буолар. Тэйэр хайа диэн шуба кырһы хир бар. Онно мыраан Амма өрүс үрдүгэр Таатта уонна Чурапчы границатын границатыгар ровно турар. Онон дьоном кэллэр бу Таатта хирэ, бу Чурапчы хирэ инде курдук. Аны миэхэ иһин биир ханта территория киирдин. Главное кырһы бай, шуббай хир. Онно кырадахпыттан быһаанаар лааҕырдага сылдьааччыбыт. Онно Дьиэ кэргэн буолан эмиэ төрөппүттэрбин кытта игин таххан шубат күлэйдээн барааччыбыт. Вот инник курдук. Сахаленд Саха сиригэр ханна походта уракка хөбүй диэн темалаах. Чааккарын отбивка пошла. Атар движение токуйдаабы киҕдырым крутой ба па инди курдук да шуба ча көрдүүт. Так, туран билигин биһи биир үчүгэй баайы, билэһин баайы сиргэ Сааска кытыл диэн, короче, пляж ол аттыгар Тайар хайа диэн хайа бар, мыраан. Оннор, короче, подробно бардым устом. Биһи улар билигин Калия тардан ыллар эбит. Бээһин Ленар олсор. Тайах хайа ханан баарый диэн вопроска эппити балахына, короче, бастаан Дьокуускайтан Чөркөөххө тиийиэххин наада, Тааттаҕа. Чөркөөх 239 километр ыраах хатар, где-то 5 час курдук айанныгын, Магаданный суолунан. Онно тиэргэ Чөркөөххө тиийэн баран, короче, өссө дальше тухайныхына Даянмаҕа. Билигин була биһи где-то Хуолаҥарыгар сылдьыбыт Онно манна туохха сылдьыбыт бэлэхтиккэ. Бу балты, мэдьийим, убайым Кисик, папам, мамам, саҥаһым, кинилэр оҕолоро буола сылдьыбыт. Онно биһиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ маннык традиция курдук баар. Сайын аайы туохха такаатыбыт даямаҕа өтөлүү, хынньана диэбит курдук уонна мин кыра сылдьан эмиэ туохха онно маннык лаҕыртарга сылдьар этим, миин диэбит курдук. Ону адьаҕатык ахтыбыт эбиппин. Кэнники кыһылларга мин вообще таххабакка сылдьар этим. Ону Үчүгэй күн этэ бу мамам бу бэлэхтиккэ бэлэх уурар уонна хайыр салама ыйыыбыт да тохтон көрдөһөбүт тохтон айылартан суол айыларыттан айан буллаҕына этэҥҥэ буоллун диэн тохтодьуматын диэн иин диэбит курдук бу обязательно обязательно гыныахха наада маны. Дайма буллаҕына Чөркөөхтөн где-то 4 километр курдук тэйиччи сытар. Хуолу буллаҕына үчүгэй погодаҕа үчүгэй, куһаҕан погодаҕа куһаҕан. Барта бадараан буолан хаалар, уонна батыллыахха сөп буолар, инноварка хатаан киирбэт буолан хаалар. Онно хорох-хорохларга, хорох хирдэринэн туох үрэх тоҕо үүрээччи. Онно буоллаҕына дайаммалыыр буоллаххына заранее барытын билиэххэ наада. Хаһан хуол куһаҕанын, хаһан ардах түһэрин, эбэтэр түспүтүн, иин диэбит курдук уже бэлэм бэлэм тиийиэххэ наада диэбит курдук. Бу Дайаммаҕа кэллибит. Дайамма буоллаҕына Таатта улууһугар саамай кыра дэриэбинэ буолар. Ол да буоллар мин Дайамманы адьаҕатык сөбүлүүбүн, кыра эрдэхпиттэн быһа. Тоҕо диэтэргин манна элбэх-элбэх лааҕырга сылдьыбытым, үтүө Аммаҕа уонна ынырык элбэхтэ тайар хайаҕа тахха сылдьыбытым, ахтыбыт аҕай эбиппин диэбит курдук. Дайаммаҕа кэллибит. Точнее, тайар хайа кэллибит. Тайар хайа. Короче, бу Амма. Бу пляж. Кимнээтэй? Сааскы кытыл диэн пляж. Бу онно барыта хаамыска таас, онно ол диэки барыта барыта тоҕутай? Барыта кумах Кеси уже өтүрү китэ. Короче, бу онон Көнньөнөгө наһаа шехир. Семья буолар наһаа шехир. Түргэн бодох та. Була, була. Тайа хайа кэлэн барабыт хаһан даҕаны хайаан даҕаны хайа үтүөтэ хахынаада диэн туох баар традиция бар. Бачча кэлэн баран тоҕо тохоппуный диэбит курдук санаалар бааллар. Онно улаана тайа хайа анараа биэрэккэ турар. Ол аата Амманы туоруккун наада. Диэн булар, аны урут булан корпуһунан турааччыбыт, либо моторканан игин, моторкалассаан игин диэбит курдук игин. Тоҕо диэтэргин, ханнык бириэмэҕэ хара уу киирэр, тыы уута киирэр Аммаҕа. Оччону буоллаҕына Амма адьаҕай толору буолар. Ынырык толору буолар, уонна адьаҕай хүрүктээх буолар, киһи атаан төлөбөт гына тыбыс тымныы уулаах буолар, ону буоллаҕына ханнык эмэ мэҥҥэ үчүгэй баатык уолан хаалар. Уолан хаалар уонна чачаас буолар, оҕолор өтүүллэригэр, уонна сүүрүгэ суох буолар инни курдук. Ну, көрөгө курдук билигин бу боростуой эрэһиинэ тыынан туораан эрэбит. Тоқта проблемата суох. Хорох сиринэн эрэ хүрүктээх этэ, чөмпөтүн диэки. Вот. Ол иһин манна кэлэххинэ кэлэргэр буоллаҕына маннык ыйытыаххын наада. Амма хадда хатары, уута кэллэ дуу, төһө халааннааҕы иин диир курдуга. Бу А так бачча кэлэн баран тэйэх хайа үрдүгэр таххабатаххына туга оһох смысла нету диye курдук буолан хаалар кэлэргэр вот Анньаламан бар. Дьэ, соһутаа. Приветтерин! Биһи туораатыбыт. Хайаҕа таххарга бэлэммит. Вот холлары. Ей, таастыбыт. Кайду хостубут. Онно булана туох бар эбит. Скамейкалаах остуол диэн бар. Хаалыктар. Крышалаах бит. Ол бэлэх бэлэх тип бар А так буллаҕына манна дайан маҕа тиммырлаҕа олорор дьоҥҥо тайар хайа уже нормальный курдук буолуо өйүн курдук да. Онтон мин алаас оҕото алаас киһитэ эбэтэр Дьокуускайга үлэһит, Дьокуускайга үлэлиир киһи манна кэлэн баран хаттах эрэ дууһан арла арыллан хаалар индия курдук буолар короче. То егин тайар хайа үрдүк, ынырык үрдүк бу Дьокуускайдааҕы мырааннааҕар диэти үс төгүл игин буолу. Тахарга була адьаҕардык хылайаҕын, тиритэн хаалаҕын индия курдук уонна үһэ таххан баран ол дьикти баайытык сылайбытын суох буолан хаалар. Настроение жестко таххар үөрэҕин көтөҕөн хүүрэҕин иин даже хантан эрэ энергия тиийэн кэлэр иин диэбит курдук уонна адьаҕа үчүгэй кыраһыабай көстүүлээх үөһэттэн көрдөххө амма ааһар ыраах дэриэбинэ көстөрөр иин диэн дэриэбинэ хатаар иин диэбит курдук Шуба да Онно сылдьыаххынаана. Онно сайын аайы сылдьыаххынаана дии. Оттон биһи чыркаахтар сайын аайы таххар кыахтаахпыт. Чугас чугаһыттан. Би остан тааттылар наар мэһэнавар манна элбэх киһи хынньана кэлэрэ боло. Ким эрэ просто оттуу кэлэрэ боло онно аймахтарга рин диэбит курдук. А так Мин кыраһа дьоммун эколог буолуохпун баҕарар этим, улаатан бараммын ол иһин элбэх экологическай лааҕырга сылдьааччым. Онно нааманна хайда тахаары баҕа бөҕө буолааччы. Шубаһир. Просто шүһүр. Эһилиме барбыки инжина. А, кстати говоря, кыра дьаммын, мин кыра дьаммын, бу дьаммын манна бастыгын таххан бараммын. Бу хайа туһунан, там хайар буола да, амма туһунан туора видео стохум барбытым. Туора оннук кырһыла айын диэби курдук оннук дьоҥҥо барытыгар көрдөрөр гына маннык үчүгэй бааһыга мин ыртым диэн киһиргиир гына айын диэби курдук ону бу уже улаатан бараммын дьэ ол тохпун идеябын толордум диэхпин сөп да ол таас сирэйэ бар нем барта таас ынырык туруору сирэй Короче, Саха сиригэр биир саамай кыраһыабай уонна саамай крутой миэстэ бу Тайар хайа. Что это? Что это? Вообще рекомендую вот это. Салат из фики. Алла терпей. урукку курдук буолбата буолуо. Онтон мин көрөрбөр адьаҕай туруору. Өрүс орто көстөр. Ханан дириҥэ көстөр, хаан ырааһа, хаанан бухуйбута. Шашлык. Дяды. Ты что делаешь тут? Что делаем? Привет. Привет. Что ты там Привет. делаешь? Ты что там делаешь? Скажи-ка. Йоу. Кэрдэрэ? Кимне атахыны? Вова. Саан тэһини? Алта. Да. Кайжааны? Хайабын да. Эй. Чах. Эй, чах тере. Чах. Мама ханна барай? Онно бар. Папа ханна барай? Онно бар. Эбээ ханна барай? Онно бар. Эһээ ханна барай? Онно бар. Ой бөсөк ханна барай? А? Ой бөсөк ханна барай? Инна. Ой бөсөк. Бар. Кимини? Шана. Кимдегини? Хасасахыны? Бес. Бес састахында. И чах. Сака жанду. Сака шейда. Хасы сакаланда уже да. Эде эде. Эдене бутты. Иккитин дьон хэтте ыһыл. Сайын. Үчү баһайын аста. Динамичнай баайы, барыылаах, кэлиилээх баҕайы, элбэх баайы сиргэ арыттым, саха сирин үрдүнэн, уруккаттан быһа онно походтуу ырыахпын баҕарбыт сирдэр баһырыттым. Үчү баайбыт, интэриэһинэй баайбыт. Мин сөбүлээтим аҕай, хайын айыннык аһарыханаада походтаан именно хайаатаххан, ханна эрэ лески столбы баран сплавты бырыхпын баҕарабан буотамаҕа диэбит курдук. Ол да буоллар бу да хайыҥҥа үчүгэй баатык миһэнэ Элбэх пааһыга һыртым онно ол күһүн кэлэммин мен хаддар маннык идея кэлэр давай бу видеолартан монтажтыха онно маннык озвучкалы озвучкалы закадровым голосом мин короче маннык шубай видеоблог оҥорохун баҕардым саха эрбитигэр эмиэ шубай хирдер бааллар диэн смысллаах тура өскөтүнэн отпускан кылгас хаччын кыра гын баран хыньаныхын баҕараҕын приключение баҕараҕын оччоҕуна чугастыы эмиэ шубай хирдер бааллар диэн смысллаах бу видеоблог инне диэн видеоблог бу бастакы локациям именно төрөөбүт дойдубар Тааттабар бииргэ төрөөбүттэрбин кытта төрөппүттэрбин кытта бу кыракый племянниктарбын аймактарбын кытта ханьана сылдьарбын именно монтажтаан уктум тоҕо диттэргин именно тох бу видео миэхэ маннык кытта үчүгэй баай настроение биэрэр маннык ахтылҕан биэрэр иин диэбит курдук дойдубар иин үчүгэй баай видео буолла хаттара Хадара хомойааллахпына эн бу видеоны хобуун уонна настроением таххарайын диэ курдук шиба онна табанык видеоблог бля пулахалаакта батта поддержкала подпискалан дьоҥҥо кэпсээн диэбит кудуна кытаатан мен хадара саха эрин бартын кэрбикки иннекитин Онна комментарийга хуруй ханнык именно дойдуга шүббай кырыһы айылхалаах сир барын онно мен бағар хааныбыт кэлэ сылдьам онну курдук чэ шүбатык кэлбиккэр махтал Шубатык.